أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما ننسخ من آية أو ننسها Yang dalam ayat Al-Quran nunsiha langsung tulis ya. Nyun nansakha. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ta'anal kuffaru fin naskhi wa qalu inna Muhammadan ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin wa yanha anhu ghadan nudila ma syartiyatun naksah min ayatin ay nuzila hukmuha imma ma'a lafdhiha aula wa fi qira'atin bidummit nuni min ansakha ay na'muruka au jibrila binaskhiha au nansaha nu'khiruha fala nudila hukmuha wa narfa'u tilawataha au nu'akhiruha fil lawhil mahfuz wa fi qira'atin bila hamdatin minal nisyani ay nunsikuha ay numhiha min qalbika wa jawabu syarti na'ti bi khairin minha anfa'u lil ibadi fi suhulati au kasratil ajri au misliha fi taklifi was sawabi alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Wa minhu an-nasxu wa tabdilu wal istifhamu litaqrir ilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ta'ana dan manakala memfitnah al-kuffaru oleh orang kafir. Manakala memfitnah oleh orang kafir fin naskhi pada penghapusan hukum waqalu dan berkata oleh mereka itu orang kafir kiban temani kele orang kafir inna Muhammadan sesungguhnya Muhammad ya'muru ashabahul yauma memerintah ianya Muhammad akan sahabatnya yauma pada hari ini biamrin dengan suatu perintah wayanha dan melarang ianya Muhammad anhu daripadanya perintah gadan pada besok hari nudila niscaya diturunkan akan ianya ayat ma nansakh min ayatin ma nansakh ma gepegah ma syartiyah kimia ma syartiyah iaitu adalah berhajat kepada jawab makanya ma maknanya sesuatu bermula sesuatu ataupun apa saja nansakh yang kami hapuskan min ayatin daripada ayat artinya nudila hukmuha diturunkan akan hukumnya ayat imma ma'a lafdhiha aula adakala beserta lafadznya ayat ataupun tidak. Yang tulis je makna tiga surah. Wa fi qira'atin dan sabit dalam satu qiraah bidummin nun dengan dhammah nun dah baca. Berarti hinun nansakh. Berarti menyo dalam satu qiraah bacanya adalah nun sikh dengan dhammah nun. Yang gecok daripada ansakha. Ansakha
yunsikhu. Artinya nak muruka, kami perintahkan akan engkau. Au Jibrila, ataupun akan Jibril, binaskhiha, dengan menghapusnya ayat. Au nansa'ha, makna nansa'ha nakhiruha, ataupun kami takhirkan akannya ayat, ataupun kami akhirkan akannya ayat. Fala nudila hukmuha, maka tidak diturunkan akan hukumnya ayat. Wa narfa'u tilawatahu, wa narfa'u tilawataha, dan kami angkat akan tulisannya ayat. Au nuakhiruha, ataupun kami akhirkan akannya ayat fil lauhil mahfud, pada lauh mahfud, papan yang dipelihara. Wa fi qiraatin, dan sabit dalam satu qiraah, bila hamdin, dengan tanpa hamdah tak baca, sama dengan hakon tak baca nansa'ha, kibancit hana hamdah nansaha. Menyo nansaha tak baca minal nisyan, gicok daripada kata-kata nisyan. Artinya apa makna di? Nansikuha, maknanya artinya namhuha, kami hapuskan akannya ayat, min qalbika, daripada hati engkau. Min qalbika, daripada hati engkau. Wa jawabu syarti, atau likut ma syartiyah, dan bermula jawab syarat itu na'ti bi khairin minha, niscaya kami datangkan bi khairin, dengan yang lebih baik, minha, daripadanya ayat. Bermakna yang lebih baik, anfa'il lil ibad, yang lebih bermanfaat bagi hamba-hamba, fi suhulah, pada kemudahan, au kasratil ajri, dan pada banyak pahala. Au misliha, ataupun kami datangkan bimisliha, dengan perumpamaannya ayat, dengan perumpamaannya ayat. Mana di? Dengan sebandingnya ayat. Pak sebanding di fit taklif, pada taklif, mana pada taklif, pada tuntutan syarak bunuh, wasawab, dan pada pahala. Alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir, adakah tidak engkau ketahui annallah, akan bahawa sesungguhnya Allah, ala kulli syai'in, di atas tiap-tiap sesuatu, itu qadir, itu yang kuasa. Wa minhu, dan sebahagian daripada kekuasaan Allah, an-naskhu, itu menghapuskan hukum, wa tabdil, dan menggantikan, wal istifhamu litakrir, dan bermula istifham, pertanyaan, alam, lam ta'lam, adakah tidak engkau ketahui, litakrir, itu untuk mengokohkan. Ya, mbak. Jadi segolom tatamong ke dalam ayat 106-nya, maka bertata puile asbabun nuzul, ngotatoh kiban kisah. Jadi asbabun nuzul daripada ayat 106, yang pertama, jadi le urun kafe, awaknya ni pegah. Kiban cara le Nabi, awate turun wahyu bak Nabi awate malam, awate ura kedua Nabi, nak tinggal le. Kadang-kadang na wahyu yang gerempak le Nabi gebetren awate malam le Allah, awate ura kedua Nabi. Nyani pegah le awak kafir. Maka untuk tolak perkataan orang kafir tersebut, maka terlah ayatnya manansakh, untuk membuktikan yang bahwasanya wahyu Allah Nabi tidak pernah lupa. Nampak? Wahyu yang diberikan oleh Allah kepada Nabi, Nabi tidak pernah lupa. Akan tetapi memang Allah Ta'ala sendiri yang menghapusnya dan menggantikannya dengan yang lebih baik ataupun yang sebanding. Nampak? Makanya kepegah tino, walamma ta'ana manakala urun kafir difitnah le urun kafir bak masalah nasah hukum, yang mana berarti ayat Al-Quran pona nyo kahanale
Kadang-kadang nak hukum punna yang kahanale, makai fitnah le orang kafir. Dicaci Nabi le orang kafir. Kibai ke le orang kafir. Inna Muhammad nyan, hai kau naik orang kafir pada ke Nabi yo. Kau kan? Jangan senang berarti Nabi Muhammad je kena ke Nabi yang pelewatnya daripada kalangan awaknya, berarti yang dia sebagai Nabi. Ikut yo, Muhammad nyan, nyo kena ayo. Muhammad kan naik ke Nabi? Muhammad nyan urangnya perintah sahabat dengan sahabat perintah sehingga dilarang hai boleh nyai Muhammad. Seolah-olah ke Nabi. Urangnya sahabat-sahabat ke perintah dengan satu perintah, dengan satu perkara ge perbuat pulan saja. Sehingga kau larang hang pilih nyai Muhammad. Maka awate kalagian difitnah oleh orang kafir kepada Nabi, terlah ayatnya. Ayatnya untuk membuktikan yang bahwasanya Nabi itu tidak membuat fitnah. Nabi itu tidak mengada-ngada. Ayat manansakh min ayatin, dipegah oleh Allah. Sesuatu yang kamu hapuskan daripada ayat. Apa maknanya? Berarti kalau tron hukum ayatnya, ada kala awatan tron hukum na lafaz-lafaz. Sama dengan lafaz beserta hukum ataupun keputusan hukum oleh Allah hana lafaz hukum mentang. Berarti nak dua lagi. Berarti na yang memang langsung berarti lafaz beserta hukum keputusan Allah, na hukum mentang tapi hana lafaz berpegang oleh Allah. Kamu hapuskan daripada ayat tu yang mana kalau pernah kamu putusan hukum beserta lafaz ataupun kamu putusan berarti hukum mentang-mentang hana lafaz. Nya benar. Ka, mamunya dalam sebuah qiraat kan nansah ke dengan tumbah nunsikh. Munyo nunsikh sama dengan daripada ansakha. Munyo ansakha berarti mutadi. Ansakha yunsikhu sama dengan maknanya apa? Berarti yunsikhu. Kami perintahkan akan engkau. Berarti ke Nabi Muhammad ataupun kami perintahkan akan Jibril dengan nasahnya ayat. Jadi mana dia pu? Ma nansakh min ayatin. Kamu manunsikh min ayatin, kamu perintahkan akan kata dengan berarti menghapuskan berarti ayat beserta hukum ataupun tu ayat mentang hana hapus hukum ataupun maknanya kami perintahkan akan malaikat Jibril untuk menghapusnya hukum ataupun menghapuskannya ayat. Kaileh au nansaha ataupun kan kamu hapus ya. Au nansaha ataupun kami takhirkan akannya ayat. Awate kamu takhirkan maknanya apa? Fala nudila hukmuha. Maka hana kebetulan je hukum. Hukum ayat tersebut hana kebetulan dan geangkat tulisan. Ataupun maknanya mana? Geakhirkan berarti tulisan ayat tersebut dalam Lauh Mahfuz. Berarti ayat Al-Quran hana kebetulan. Hana Al-Quran ayatnya le. Ipat Lauh Mahfuz tinggal. Hukum tegai yang nak. Ya, berarti onan sa'ha. Kale wa fi qiraatin dengan tanpa hamzah. Dengan tanpa hamzah arti gecok daripada nisyan. Mana nisyan lupa. Berarti maknanya ataupun kami hapuskan akannya ayat daripada hati engkau. Ayat nah tapi dalam hati yang lain gaduh seolah-olah lenyap. Nyan kamu hapuskan ayat ataupun berarti kamu lupakan ayat itu daripada hati engkau. Nyan adalah kamu ganto dengan yang lebih hebat daripadanya ayat. Yang berkali Allah. Yang kamu hapuskan hukum, kamu hapuskan ayat, nyo kamu ganto dengan yang lebih hebat. Mana lebih hebat? Yang lebih bermanfaat untuk hamba, iaitu untuk mudah dan juga untuk merupak banyak pahala laginya oleh Allah Ta'ala. Ya, ataupun nipu datang yang baru oleh Allah, gegantau atau awal dengan yang sama tingkatan. Sama tingkatan bak taklif, berarti bak taklif kena khitab, berarti bak tuntutan Allah kepada hamba yang sama dengan ayat awal. Berarti tingkatan ni. Begitu juga bak pahala hana beda. Yang di bawahnya hana. Berarti paling kurang sebanding berarti awatan nasah ayat oleh Allah Ta'ala nyo neganto dengan ayat yang lebih baik ataupun berarti neganto dengan ayat yang semisalnya pada taklif, pada berat untuk kita yang tanggung berarti sama dan pada merupa pahala. Maka anda pegang oleh Allah untuk pukokoh. Alam ta'lam annallaha ala kulli syai'in qadir. Pukuh
Hana kata tepu yang bahwasanya Allah di atas tiap-tiap sesuatu itu kuasa. Nan kan makna ji untuk ya minta jawabannya hana. Nan untuk pukau sama dengan Allah Taala Maha Kuasa. Mamunya untuk tagai geganto gahapuskan hukumnya mudah datang ba Allah. Nya makanya kepegah ini sebahagian daripada kekuasaan Allah itulah nasah, menghapuskan hukum, wa tabdil dan mengganto. Namun makanya nyan ayat yang betul oleh Allah awata urang kafir ifitnah Nabi Muhammad yang bahwasanya Nabi Muhammad yang pegat lagian. To malam kebetulan wahyu kepada Nabi, urang katua ke Nabi. Makanya dia pegang Allah. Kan Nabi tua memang kagak hapus oleh Allah. Begitu juga orang fitnah. Tiga kata pu Muhammad fitnah lewat kafir. Tiga kata pu Muhammad. Pun sahabat orangnya perintahkan mana. Sehingga kagak larang Nabi pun boleh. Maka ternlah ayatnya. Dan mandum adalah bud Allah. Berarti bud Allah. Ya. Makanya kalau ni dalam taikun walamma ta'anal kufar asyara bidzalika ila sababin nuzul ayat. Berarti sebab turun ayat engkian awate Nabi Muhammad difitnah oleh orang kafir, pegah Nabi Muhammad pun orangnya ke perintah menau pada para sahabat sehingga kegelarang lo. Kaya kan? Yang salah sabab asbabun nuzul. Ya, mamunyo asbabun nuzul yang bakode bintang taikun asbabun nuzul ayat 106 qauluhu ta'ala man nansakh al ayat akhraja Ibnu Abi Hatim yang gecok daripada Tariq Ikrimah yang gecok daripada Ibnu Abbas qala berkata Ibnu Abbas karena ada ya Nabi rubbama itu kadang-kadang yunzalu ala Nabi diturunkan di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam akan wahyu bil laili di waktu malam wa nasihi bin nahar dan lupa ya Nabi akan wahyu pada waktu hari. Maka turunlah ayatnya untuk membuktikan yang bahwasanya wahyu yang kagak lupa oleh Nabi tidak pernah lupa. Nabi tidak pernah lupa. Kibancit diperintahkan oleh Allah kepada Nabi untuk hapus. Untuk nasah hukum. Nak muruka au Jibril tapi Mbak Jibril. Ya, maka lagi yan. Ya. Memang butuh keluar dari Allah. Toh? Maksudnya yang kan nansahakannya dua boh. Berarti sesuatu yang kami hapuskan daripada ayat ataupun kami lupakan akannya ayat daripada hati engkau. Makanya kedua boh Nasurah. Yang menyebut seandainya bunuh tak baca dengan tanpa hamdah. Munyo tekedi tak baca batina hamdah kamu nan makna di. Berarti li Allah Taala ci getak ke ayatnya. Makna getak ke ayatnya hana keputusan hukum li Allah Taala dan angkat tulisan. Kiba ataupun mana getak ke tulisan Allah lalah mahfuz. Berarti ayatnya ni bak lalah mahfuz kena ayatnya tapi hana terang kena. Nyan munyo makna nansah. Cuma kena nak kiraah yang lain. Kepegah hana hamdah. Munyo hana hamdah makna dia kiba cik hapus. Ayatnya latih Nabi. Gak hapus. Ya, sama dengan kan Nabi sengaja yang kan buat Nabi memang semuanya buat Allah. Ya, makanya untuk lebih jelas jika dalam wal maksud min zalika dan bermula maksud daripada demikian bayanu hikmah nasah itu penyata hikmah penghapusan hukum dan menolak di atas kafir. Dah ada kafir haisu pada tempat sekira-kira kalau berkata oleh orang kafir innal Quran sesungguhnya Al-Quran iftira'u min Muhammad itu hukum yang kedua itu pengadaan daripada Nabi Muhammad ataupun gunjingan daripada Muhammad. Falau kana min indillah maka jikalau ada ianya Quran min indillah itu sabit daripada sisi Allah lama sungguh tidak mengganti ianya Nabi padanya Al-Quran wa ghayyara dan tidak merubah ianya dan tidak merubah ataupun wa ghayyara dan tidak dirubahkan akan ianya Al-Quran.
Jadi ayatnya tungku nyo untuk penyata hikmah genasah pakan. Pakan hapuskan hukum oleh Allah. Hikmahnya apa tak? Hikmahnya adalah untuk menggantikan ayat yang lebih baik. Apa mana ayat yang lebih baik? Iaitulah yang sangat bermanfaat untuk hamba dan juga banyak pahala. Yang sabar. Dan juga ayatnya untuk menolak orang kafir. Untuk menolak perkataan orang kafir. Yang mana kena orang kafir mana? Yang Quran cid atas Nabi atas Muhammad pegatnya. Yang Quran cid atas dia ada Nabi Muhammad gunjingan jihnya. Ya, menyakan Quran yang gunjingan jih, sungguh hanam kena-kena. Dah hanam ubah-ubah. Dia akan ubah kau. Berarti yang atas Muhammad pegatnya. Makanya li Allah radu betul lah ayatnya untuk tolak awaknya. Kan nyan atas ayat yang kamu nasah ataupun ayat berarti yang kamu takhirkan berarti hana truk bukan hana kebetulan hukum dan gecok tulisan nyan adalah geganto oleh Allah dengan ayat yang lebih hebat. Berarti saya tahu Allah kan Nabi Muhammad yang melakukan nampak ya nyamanan warudda alaihim aidan yang untuk dalilam dan ditolakkan di atas mereka itu orang kafir pula dengan kenya Allah Taala wa idza badalna ayat makana ayat wallahu a'lamu bima yanzilu. Nya ayat sabo. Olehnya nalon dalil qul ma yakunu li anna abda an ubadilahu min tilqa'in nafsi. Nyan berarti kedalian lain yang bahwasanya untuk tolak perkataan orang kafir yang pegah Al-Qurannya atabana Nabi yang tak pegang oleh Nabi. Kemudian tegakan syartiyah ma syartiyah artinya wahya dan bermula dianya ma itu nakirah dengan makna syai' syai'in, makanya sesuatu dengan makna ataupun apa saja. Dianya itu makmul bagi nansakh. Makmul bagi nansakh. Berarti nansakh. Bunuh taken ma yang kena sesuatu. Dah sesuatu kami nansakh. Ya benar. Makanya wa qauluhu min ayat itu penyata bagi ma. Kami nasakh akan ayat. Pemana lagi? Berarti kami nasakh akan sesuatu pun ada ke. Ya, kaile. Makanya kepegah makmul bagi nansakh. Nyangka? Nansakh yang gecok daripada naskhu wahwa dan bermula dianya naskhu logatan pada logat al-izalah wan nakal. Berarti izalah menghilangkan dan nakal pindah. Yang makna nasakh bab logat. Makna nasakh bab logat adalah menghilangkan ataupun pindah. Kalau dikatakan orang nasakhat syamsuddillah adalathu. Yang hinang gecok. Nasakhat. Menghilangkan oleh matahari akan bayangan. Adalathu. Menghilangkan. Yang sebenarnya sang naiza adalathu. Apabila menghilangkan ia matahari akan bayangan. Oleh wa nasakhtul kitabah. Aku pindahkan akan kitab. Mana lagi? Nakaltu mafi aku pindahkan akan barang yang ada dalam kitab. Yang hinan gecok. Makna nasah itulah izalah gecok daripada nasakhat syamsuddillah adalathu nakal gecok daripada nasakhtul kitabah nakaltu ma fihi. Nampak? Yang pelik tengok tu makna istilah. Wa istilahan dan pada istilah bermula nasah pada istilah bayanu intihai hukmi ta'abbud itu menyatakan penghabisan hukum ta'abbud, hukum beribadah. Imma bilafdhin, adakala dengan lafaz, au hukmi, adakala dengan hukum, au bihima, adakala dengan keduanya lafaz dan hukum. Intihaknya apa? Penyata larangan hukum, penghabisan larangan naha, berarti penyata larangan hukum ta'abbud beribadah. Ada kala dengan lafaz ataupun hukum ataupun dengan keduanya. Jadi makna nasah bab istilah pula iaitu penyata kegelaran hukum. Hukum ta'abbud dengan hukumnya. Nyo
Nyo pegah kaglarang. Adakala dengan lafaz. Berarti dengan lafaz inyo kahanale. Kaglarang lafaznya. Hana gui ta'abud le ba lafaznya katanya. Adakala dengan hukum. Dengan hukum juga hana gui ta'abud le katanya. Ataupun dengan keduanya. Berarti na juga yang mana katanya gelarang untuk ta'abud dengan lafaz berserta hukum. Maknanya kabeh jatah. Hanale kaglarang. Berarti adakala yang hapuskan lafaz mentang-mentang. Itulah ayat. Adakala hapuskan hukum mentang-mentang. Ayat mentang nak. Adakala yang hapuskan berarti ayat berserta hukum hapus. Mandua. Kaile. Maka bermula nasakh lafaz dan hukum. Maka bermula penghapusan lafaz dan hukum. Itu seperti asyru radha'atin. Boleh. Yuharrimna. Asyru radha'atin ma'lumatin yuharrimna. Bermula 10 kali sesuan ma'lumatun yang yakin. Yuharrimna itu menjadi mahram ianya seseorang. Itu menjadi mahram ianya mereka itu adapun seseorang pijit tu. Nyo kana nyo ayat nyo halale yo. Ka. Berarti dalam Al-Quran nunggu li Allah Taala buno kenyo kagepegah buno nasakh. Nasakh. Nasakhnya tungku nasakh. Lafaz berserta hukum. Maknanya lafaz hanale. Tak minta dalam ayat Al-Quran hanale masalahnya. Ya. Nyo ayat nyo hanale yo. Punya tak minta ayat Al-Quran hanale. Hukum juga hana berlaku le. Hukum juga hana berlaku le. Ya. Hukum juga hana berlaku le. Kah? Nya ayat Al-Quran yang gu. Nya ayat Al-Quran nah. Boleh? Ayat Al-Quran. Arti asyru radha'atin ma'lumatin. Asyru radha'atin ma'lumatin yuharrimna. Bermula 10 kali susuan yang diyakinkan akan ianya susuan. Itu yuharrimna itu mengharamkan mereka itu haram mereka itu. Ya, jadi nyo na ayat. Na ayat. To ayat. Asyru radha'atin ma'lumah ridha'atin. Nyo berarti munyo hino nyo nalih na barida. Asyru ridha'atin ma'lumatin yuharrimna. Nyan ayat Al-Quran ku dasar. Cuma ino tak minta hanyalah ayat apa hanale. Hanale. Kagapus ya. La Al-Quran hana punya minta ada hafiz lepas juga dia minta hanale yo. Berarti mana di pu ino. Hino baru kira kita yang menjadi mahram adalah guna 10 kali susuan yang diyakinkan nyan baru sebut berarti mahram dengari rida. Rupanya kagena sehan ayatnya. Kagak hapuskan ayatnya. Ingat buno, undang-undang hapus hino ayat hanale, hukum juga hale. Undang-undang hapus buno nak bi khairin minha. Kayo kan? Gepu datang li Allah dengan yang lebih baik daripadanya. Kiba mana lebih baik? Anfa'i lil ibad, yang lebih manfaat bagi hamba pada kemudahan dan pada banyak pahala. Toh, na ayat yang lain khamsu ridha'atin ma'lumatun yuharrimna. Bermula 5 kali susuan yang diyakinkan itu menjadi mahram menjadi mahram iya. Makanya menyatakan kengkah cocok. Berarti buno 10 kali susuan baru menjadi mahram. Nya hanale, ayatnya hanale, hukum juga hanale. Guna sah li Allah dengan ayat yang lain.
khamsu rida'atin ma'lumatun yuharimna. 5 kali persusuan nyo sebut mahram. Ya. Kaile. Ya. Cuma pegah li Aisyah nyan ayat asyru rida'atin ma'lumatin yuharimna nyan awaina la Al-Quran ya. Ayat juga na la Al-Quran, hukum juga berlaku. Hukum juga berlaku. Nyan dasar. Ya, berarti ayat juga na, hukum juga berlaku. Yang kalian ku? Yang berarti contoh yang lafaz ke hanale, hukum juga hanale berlaku. Dan bermula nasah lafaz, penghapusan lafaz, ketiadaan hukum. Itu asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zaniya farjamuhuma albattah. Permula laki-laki yang tua, wasyaikhah dan wanita yang tua, idza zaniya apabila berzina oleh keduanya, farjamuhuma albattah, maka rajamkan olehmu akan keduanya. Maka rajamkan olehmu akan keduanya. Nyan. Kah? Ya. Jadi nyo ayat nyo kagna sah. Maknanya tak minta ayat nyo la Quran hana. Tak minta ayat nyo la Quran hana. Awaina. Awai ayat nyo terdapat dalam surah Al-Ahzab. Awai ayat asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zaniya farjamuhuma albattah nyo terdapat dalam surah Al-Ahzab. Hana le ayat nyo. Hana le. Ya, ka menso. Ma hukum mentang berlaku tanpa royo. Hukum mentang berlaku. Makanya urung syaikhun wa syaikhah. Urung agam yang duha. Urino yang duha sengklek duai. Ngudrung, nada pun sengklek ngudrung. Imudina mandua. Nyo guyu rajam. Ya. Maka guyu rajam. Kaile. Yang benar. Yang berarti tak minta dalam surah Al-Ahzab hana le ayatnya. Awai na. Ino kagena sah. Kagena sah. Tinggal hukum mentang-mentang. Maka hukum apa hak mentang berlaku. Ya benar. Ya, cuma li Sayyidina Umar Sayyidina Umar bin Khattab juga pegah tentang ayatnya. Pegah ayatnya. Laula ayyaqulan nasu zada Umaru fi kitabillahi ta'ala la katabtu syaikhu wa syaikhatu idza zaniya farjamuhuma albattah fa inna qad qara'naha. Pegah dari Sayyidina Umar. Seandainya kon bahawa dikun oleh manusia nyo tiuma kai dalam Al-Quran. Nyo yang kun Sayyidina Umar bin Khattab, seandainya kon manusia ikun si Umar kai dalam Al-Quran, sungguh ulun tulis juga ayat Al-Quran asy-syaikhu wa syaikhatu idza zaniya farjamuhuma albattah fa inna qad qara'naha. Kepegah oleh Sayyidina Umar bahawa sungguh kamu itu sungguh telah kamu baca akannya. 4 angka surah Al-Ahzab. Awai. Yang beragaknya kamu nak baca awai ya. Kamu nak baca awai walaupun orang hana le. Apakah hana boleh? Amde dule. Bahaya dule. Pegah hantu long tamah-tamah ayat Al-Quran. Muduk ke Nabi merdeka pula Sayyidina Umar. Kau kan? Mampulah kurung royo ya. Jangan meyakik dia. Yang berarti contoh yang lebih jelas lagi kan hidayah tu. Pak Nufhat. Bak masalah nasah tu. Nyo contohnya cik masalah nasah. Kaile. Nya ingatlah contoh yang genasah ayat dan hukum. Yang genasah hapuskan ayat mentang hukum mentang berlaku. Urangnya mentang berlaku yang masalah hukum rajamnya mentang berlaku. Dan bermula penghapusan hukum ketiadaan lafaz itu seperti firman-Nya Allah Taala, kutiba alaikum idza hadara ahadukumul maut
in taraka khairanil wasiyah lil walidaini. Al-ayat. Ya, dinasahkan dengan ayat mawaris. Dengan ayat mawaris dan dengan kenyang Allah Taala, dengan kenyang Nabi sallallahu alaihi wasallam, la wasiyata li waris. Hana wasiat bagi waris. Yang bertina yang gapo buta. Hukum yang gapus. Lafaz mentangna. Nyan ayat kutiba alaikum idza hadara nya mentangna. Manyo hanya dikala pungkeun kiban makna ayat di. Cara kalang gede kiban maksud. Oleh yang menancit walladzina yutawaffawna nyan yang nalang nafahat. Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharu adwaja wasiyah li adwajihim mata'an ilal haul. Dan bermula orang-orang yang diwafatkan minkum daripada kamu wa yadharu dan meninggalkan oleh mereka itu akan isteri-isteri mereka itu akan wasiat. Li adwajihim kiban apa makna? Surah apa? Kedua je lu. Surah Al-Baqarah. Al-Baqarah Ayat ayat 20. Walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal haul. Dan bermula orang-orang yang diwafatkan mereka itu minkum daripada kamu wa yadharuna azwaja dan meninggalkan oleh mereka itu akan isteri-isteri mereka itu wasiatan akan wasiat li azwajihim gimana maknanya? Dan meninggalkan oleh mereka itu akan isteri-isteri akan pun dengan akan wasiat bagi isteri-isteri mereka itu mata alakum. Toh terima wasiat berarti mata benda ilal hauli hingga setahun. Ya, berarti dalam ayatnya perang mana? Lah ayatnya urang inang yang mati laka nyo agaknya harus dijalani masa iddah selama setahun. Urang inang yang mati laka nyo agaknya harus dijalani masa iddah selama setahun. Nyo minta ayatnya kena mentang dalam surah Al-Baqarah ayat 240. Tapi hukum halal berlaku yo. Ayat mentang hukum halal berlaku pakon kagna sah yo. Kagna sah ngumpul sah dinasahkan dengan firman-Nya Allah Taala wa yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyuri wa asyra. Dan hendak menahan mereka itu perempuan dengan diri mereka itu akan 4 bulan dan 10 hari. Berarti ayatnya yang berlaku hukum uring inang yang mati lako nyo berarti gayan getundra selama bulan 10 ura berarti kan diton heda uring no biar dah ton heda. Ayo kan solo le bulan 10 ura ngan tetu ngan diton solo diton ngam bulan 10 ura. Le diton dibayangkan mia tegedi uri no diton biar getundra ke. Dong bayang ya. Pu ura metam karat ke uri no. Pu ura metam ka mengkarat. Man pakan cit getundra bulan 10 ura karena tengah berkabung pun dia tengah berkabung agak aman macut. Karena tengah berkabung, tengah sedih. Memunya siton hala tu oga. Ya kan? Tang hanale berkabung ya sitonnya. Yang kai lah ya. Kadang-kadang kan kalau pula hikmah itu kan utama buka surah berarti dinasah lafaz sekali dengan hukum. Mamil nasah lafaz dah ada hukum dah kira-kira hikmah ni buat. Kiban maksudnya kiban dikata Kan kadang-kadang hikmah yang pula hikmah bukan dinasah berbahaya. Kan kadang-kadang cocok hikmahnya itu masalah yang dinasah lafaz sekali dengan hukum. kena salafat Sekali dengan hukum. ana Cuman memang pakai dinasah bang. toh hal cocok je begah. Kan itu lagi masalahnya. Atau berapa masih orang untuk digantung dengan
sesuatu yang lebih baik. Sesuatu yang lebih baik ataupun sama kan? Misalnya hukum yang kali kenasah, kepuk tinggal lo ayat ini. Hukum yang kali kenasah tapi mentang tinggal ayat di dalam Al-Quran. untuk menumpuk pahala dia baca. Sebaliknya, mana yang mentang tinggal hukum tapi kenasah ayat ini. Dah? Kenasah lafaz. Betul tinggal taklif. Taklif. Kan kali kepegah. Au misliha ataupun kami datangkan dengan misalnya ayat pada taklif. Berarti pada taklifnya adalah pada tuntutan hukum. Dan pada pahala. Berarti mesti contoh ada pegah pun ketinggal ayat mentang ya kan? Berarti ada pahala. Ketinggal hukum mentang berarti ada taklif. Yang boleh pegah hana yang sia-sia hana. Pernah sia-sia bu Allah. Hana. Tetap nak hikmah nasah haji. Makanya nanti nasahnya haji menyo tegedi dalam nufan tu nak kepegah nak nasah kepada yang lebih mudah. Ya kan? Tu nak nasah alih ke aglat yang lebih berat lagi ban. Jadi tu. Menjadi contoh mesti bunuh dari pon siton guyu tendro hingga je kepada apa bulan 10 orang yang mudah bukan? Mudah ya kan? Makanya itu lebih jelas. Nyolah nufat tu. Nyolah nufat. Masalahnya jelas tu. Yang kan orang yang ngak lahir ju ada kala beserta lafaznya. Cuma mana beserta lafaznya likut kena kepegah diturunkan hukum ada kala beserta lafaznya berarti hukum-hukum na lafaz-lafaz pina kan? Toh lagi contoh asyri ridaatin ya kan? Asyru ridaatin nyan awal berarti memang hukum na berlaku lafaz juga na kan? Ada kala beserta lafaz lafaz awalnya dudukah nali ataupun hana pumana hanalah hana hana lafaz berarti yang nak hukum mentang yang nak hukum mentang nyamban sabuh ayatnya mentang ko he dia bat dayan yang lagi nya rupanya le yang pukun pembahasan dalam ataikun namhuha kami hapuskan akannya ayat daripada hati engkau dan hati umat engkau dengan bahawa kekallah hukum kata al-lafaz ataupun hapus keduanya. Nagai dalam kan? Qauluhu fi sulah lagi contoh firman-Nya Allah Ta'ala al-an khaffafallahu ankum. Sekarang geringankan oleh Allah untuk kamu. Ataupun banyak apalah seperti perkataannya Allah faman syahida minkum syaraf falyasumhu. Seberang kata yang daripada kata yang kalian bulan maka hendak berpuasa sesudah kenyang Allah wa 'alal ladzi yutiqunahu fidyah. Maka tiadalah pahala daripada sebaik-baik di antara dua urusan itu seperti pahala siman puan tahattam yang diwajibkan di atasnya akan berpuasa. Olian misliha jikalau misliha berarti geganto yang semisal lagi contoh nasah menghadap Baitul Maqdis dengan menghadap Kaabahnya sama hati. Awal pun katanya menghadap ada semayang ke Baitul Maqdis. Ino ka ganto oleh Allah gayu menghadap kepada Kaabah. Yang berarti sama hati. Fa innahu la musyikkata fikul. Karena bahawa sesungguhnya tiap-tiap itu hana musyikkah, hana kesulitan pada tiap-tiap. Ada tak menghadap kepada Baitul Maqdis lagi yanti katanya. Tak menghadap Kaabah lagi yanti. Hai mesti awal mesti naudek masa awal katanya. Awak tak gayu hadap Baitul Maqdis kan kedeh tak ada. Orang yang kerana gue hadap Kaabah, nak beda. Nak suku sultan pun tinggal ada peka atau tak kan? Berarti sama. Walaysa ahaduma dan tiadalah salah satu golongan itu lebih banyak nisbah pahala daripada yang lain. Mau orangnya belek tekan kebalik yang bet tak ada lagi nan. Berarti
jamun urang sembahyang menghadap Baitul Maqdis dupnan pahala, urang yang hadap kepada Kaabah juga dupnan pahala. Nyan ban hai tungku. Oh, masa boh hayat ijak lagu. Sabuh hayat. Nyo hino berarti nak kepegah tu wafi qiraatin kena. Nyo cikalan, ha? Nyo untuk bercutut nak pegah. Atai kun nansakh wafi qiraatin dengan rumah tu berarti nun sikh. Kaileh. Ka. Ini qiraah nak bagi leh. Secara umum. Na qiraah sahih, na qiraah mutawatir, na qiraah syad. Leboh qiraah. Qiraah sahih, qiraah mutawatir, qiraah syad. Munyo qiraah sahih dan qiraah mutawatir nyan jud baca dalam sembahyang dan jud baca di luar sembahyang. Munyo qiraah sahih dan qiraah mutawatir. Munyo qiraah syad nyan hanjit baca di luar sembahyang dan hanjit baca dalam sembahyang munyo seandainya takasatkan nyan kepada qiraah. Makanya yang boleh untuk dibaca dengan kasat Al-Quran adalah qiraah yang sahih yang jelas, qiraah mutawatir juga boleh. Munyo qiraah syad nyo dalam sembahyang hanya baca, di luar sembahyang hanya baca, munyo takasatkan yang sebagai ayat Al-Quran hanya karena syad pun. Banyak pembahasannya panjang lebar lo. Hadza Petrus na qiraah sab'ah. Qiraah 7, na qiraah 10. Jadi di nyan dalam ilmu qiraah. Itanyo menyo tabah nama pom tu. Kan? Hai mesti lagi yo man dan sah. Kan? Budak yo dia dapat Quran play man dan sah. Nya hana kepegah lagi yo je baca nun sih hana ro baca dia ada pu dan qiraah. Mama kada pu ke tinggal ada man nun sih min ayatin. Le urang hana nya bak ulai tapi biar boleh balik Quran paham tapi. Padahal na qiraah. Kajian wallahu a'lam bisawab. Hamujan tang habis surah Al-Baqarah lagi. Apa duk tun kah?